Bu kitap çıqarılacaqta biz eki meseleni esapqa aldıq, bir taraftan, çoq yıllıq ocalıq tecribemiz universitette, ekinci taraftan, Qırımtatar yazıcıları birliginiñ azalığında olmamızdır. İşte, onıñ çıqarılmasına bu Yazıcılar birliginiñ reisi Uriye hanım Edemovanıñ Edemova sebepçi olğandır, o türtkiç oldı ve qaç yıllar devamında işlengen, işlenip kelgen, basılğan maqalelerimizni biz bu kitapqa kirsettik. Yani, şimdi belli bir yıllar keçken soñ biz artımızğa aylanıp baqamız da ve aceba neler yapıp yetiştirgen ekenmiz degen meseleni qoyamız ögümizge. Ve mına bu kitabımız şu taraftan, işte, sanki bir esabat kibidir. Mında esasen onıñ temelini edebiyatşınaslıq maqaleleri teşkil ete ve anda cenkten evel çıqqan ve soñra çıqqan eserlerge yanaşıla. Budan da ğayrı, biz matbuat saifelerinde, şu cümleden, işte, gazetalarda bastırğan şeylerimizni qoştıq. Cümleden, tilimiz, bugünki vaziyetimiz, medeniyetimiz ve cümleden teatrimizde numayış etilgen spektakller, sanalaştırılğan şeyler, işte, mında olar aqqında fikir yürsetile. Daa bir keskin ya da müim meselelerden biri şu ki, bugünki edebiyatımız sözde ilerili, onıñ güzel bir vekilleri bar, esli-başlı icatkârlarımıznıñ yanında yaşça soyları. Ana, tam bir vaqıtları, aytayıq, Bekir Çobanzadeler, Asan Sabri Ayvazovlar, Mamut Nedimler ve ilâhre, olar yaş yavqalarğa, işte, genç icatkârlarğa bir tevsiyeler bergen olsalar, olarğa ise o tevsiyeler mutlaq kerek. Biz de bugün özümizniñ tecribemiz yüksekliginden, mına bu noqta-i nazardan şu yaşlarğa belki bazı bir usul yollarnı olarnıñ köstermege istedik, tevsiyeler berdik. İşte mına bu tevsiyeler de, bazı da tenqidiy fikirler mına bu, işte, maqaleler cıyıntığında yer aldı. Olar eki tilli olıp çıqtı, amma bir maqale ekincisini tekrarlay dep tüşünecek olsaq, bu yañlış, çünki olar matbuatta ya da ilmiy bir mecmualarda nasıl, qaysı tilde basılğan olsa, zaten mında da öyle etip kirsetildi. Ve yarın birisi kün bir oquyıcı, bir tedqiqatçı bu kitabımnı baqacaq olsalar, biz olar içün belki mına bu yıllarnı kösterdik. Çünki köresizmi ne bar, aytayıq, bir 20 yıl, 25 yıl evelsi basılğan bir maqalem izinden ketip, eger bugün biz onı baqacaq olsaq, o maqale sanki bir eskirgen tüsni alğandayın olması mümkün. Ve böyle bir fikir peyda etmemek içün biz mahsus, añlı olaraq onı yılını qoydıq. Mına, bazı bir meselelerde biz, belki, ne deyim, birinci adım atqanlardan olğandırmız, yüksek laf etmege istemeyim. Odan soñ başqa bir neticelerge irişilgendir, belki, filologiya iliminde, şu cümleden edebiyatşınaslıqta. İşte, mına bu çıqarılğan kitap içün men bizim media merkezimizge samimiy teşekkürimi bildirmege ister edim. Maña qol tutqan cümle arqadaşlar da bu işte, işte, sağ olsunlar.